korang nak tahu tak, sekarang ni kita ada satu benefit yang besar dengan wujudnya internet, dengan wujudnya budaya kita boleh ada remote working, hybrid dan sebagainya. Sebenarnya this is the right time untuk kita dapatkan solution. Sebab sebelum zaman pandemik sebagai contoh, masing-masing masih stuck dengan dunia kita bekerja 9 to 5 daripada 9 pagi sampai ke 5 petang dan kadang-kadang kita sampai malam, right? Tapi dengan ada wujudnya internet dan remote working dan sebagainya, kita dah boleh start. Kalau anda punya goal untuk escape 9 to 5 job, this is the right time for you. So dalam video kali ini saya akan kongsi beberapa tips untuk kita escape, ya, kalau tak full time tapi part time, sebagai untuk kita escape kita punya 9 to 5 job. Saya sendiri alhamdulillah sekarang saya bekerja hanya 2 hari seminggu dengan saya punya main company, tapi hari-hari lain saya buat saya punya YouTube channel, content dan my side business juga on digital marketing. So alhamdulillah saya akan share dengan anda bagaimana anda akan dapat satu lagi control yang ultimate insya-Allah untuk anda punya career and your life eventually. So stay tuned. Okay, baik. Sebelum saya share tentang bagaimana nak kita escape 9 to 5 job ni, sebenarnya kita kena faham why in the first place kita tak suka kerja 9 to 5. Okay, rasanya anda dah boleh start buat reflection. Sebenarnya kita manusia ni, kita punya basic human right, kita suka ada flexibility and control. Kadang-kadang bila kita pergi kerja, padahal kerja tu boleh buat kat rumah, right? Sebab kita boleh buat contoh tapi sebab bos kata kena pergi office juga, kita kena commute hadap jam, nak dekat KL, dekat badan-badan besar, jam tu memang annoying. Kadang-kadang kita spend 1 hour, 2 hours dekat dalam traffic jam sahaja. So kita tak boleh nak buat, orang kata tak boleh jadi lebih produktif. Kita penat, kita stress. So benda tu kacau kita punya kestabilan emosi kehidupan kita. So 9 to 5 yang sebegini memang kita start fikir balik, kenapa, how I wish I could escape this 9 to 5 job, right? So I think the main reason, mungkin anda pun agree, komen di bawah, saya setuju doktor, saya setuju Nazri, 9 to 5 job annoying sebab saya tak dapat that full control of my life. Let me know. So, beberapa tips untuk saya kongsi dengan anda untuk anda escape 9 to 5 job. Yang pertama adalah anda dah kena start generate side income. Okay, this is penting. Basically human being, right? Kita punya Maslow hierarchy of needs kat bawah tu, kita punya basic needs, physiological shelters, makanan, tempat tinggal dan sebagainya, itu perlukan duit, right? So nak tak nak, kita kerja biasanya kita start dengan kita nak duit, right? Kita nak duit, kita nak teruskan kehidupan kita. So untuk kita escape 9 to 5 job ni, paling penting anda kena ada satu strategi untuk dapatkan income, side income, right? So banyak cara kalau saya boleh propose. Anda kalau boleh dah start cari kerja sebagai freelance, kerja sebagai tak kisahlah, kalau malam ada masa free, buat something, generate income, right? Dan kalau boleh dapatkan kerja yang anda tak perlu travel ini akan ambil masa, dan kita ada satu very limited time, dalam satu hari kita ada 24 jam saja. Dapatkan freelance job yang anda boleh buat secara remote, itu penting. So mungkin dalam konteks service ataupun something to do with digital like e-commerce and whatnot, go for it, generate income. Dan kalau boleh sebelum anda quit, ataupun jangan quit terus lah, kalau boleh slowly, partially keluar daripada that 9 to 5 job itu, anda tunggu sampai anda punya income tu konsisten. Saya ada rakan saya, dia berhenti daripada kerja sebagai pensyarah, senior lecturer, gaji dalam 9,000, 10,000 macam tu, tapi quit. Eventually selepas gaji dia sebagai dia punya side income dia konsisten setiap bulan dalam 20,000 lebih. There you go. So kalau anda punya side income lebih banyak daripada anda punya main income, dan benda tu konsisten, go for it. Start untuk slowly escape your 9 to 5 job. Ada orang jam kat belakang sekejap. Okay, yang tips yang kedua ni penting juga. Macam kita tahu, macam saya cakap tadi tu, kita punya masa limited. So untuk anda escape anda punya 9 to 5 job tu, anda punya main job tu, kalau boleh anda cari main job yang bagi anda lebih banyak masa. Sebagai contoh, saya sempat juga saya quit saya punya previous job. Sebab kenapa? Dia perlukan saya berada di office, walaupun kerja, meeting semua online, kelas semua online, tapi disebabkan atas trust issue, kepercayaan, kami staff kena pergi office. Saya kena commute dalam sejam lebih kadang-kadang, right? Sebab jam dan sebagainya, untuk pergi ke office saja. So benda tu dah ambil masa saya. So nak tak nak, kalau anda nak skip 9 to 5 job, cari lebih banyak masa so that you can use that masa itu untuk anda fokus on anda punya that side income. InsyaAllah kerja yang sebegini akan bantu untuk anda escape 9 to 5 job lebih cepat, lebih pantas. Anda kena tahu tentang the importance of time. So generate income yang first tadi, yang kedua generate time. Okay?
Baik, tip yang seterusnya adalah bila kita nak start generate income kita sendiri, kita ada bisnes kita sendiri. The third tips yang ketiga adalah anda kena start belajar full ataupun high income skill. Apa maksud high income skill? Yang selain coding sebagainya, kalau anda nak tahu tentang dunia perniagaan, anda kena terror. Ini antara beberapa skill yang high income skill orang panggil adalah sales. Macam mana nak buat sales, macam mana nak berdepan dengan orang, macam mana nak jual produk, macam mana nak initiate conversation, macam mana nak jual service. Kalau saya punya journey, saya start company saya dengan buat service dulu. Service adalah satu business model yang senang, profit margin tinggi tapi modal sangat rendah. Anda kena tahu what sort of service yang anda boleh buat. Sebagai contoh, tim kami buat digital marketing. Kami buat social media, iklan dan sebagainya guna AI, right? So kalau anda mungkin servis yang anda boleh buat pada rumah, contoh buat design, editing video dan sebagainya, buat e-commerce, set up website ataupun komen ataupun do something online, something remote. Try service based, dan baru selepas itu bila dah ada income yang konsisten, anda baru boleh start dengan produk, be it digital product ataupun tangible product. Itu adalah next step. Okay, kita sambung yang high income skill ni. Penting untuk saya mention juga tentang jadi full stack. Full stack maksudnya kalau anda ada business, anda jangan terus outsource anda punya services ataupun operation itu kepada freelancer yang luar, orang lain. Kalau boleh, cuba dapatkan pengalaman untuk anda tackle buat business itu daripada end to end. Sebagai contoh, kalau buat tentang digital marketing, daripada record video, buat content, buat editing, sampai kita buat publishing, letak buat apa tu orang panggil, copywriting and what not, kita buat sendiri dulu untuk kita dapatkan pengalaman. Itu sangat-sangat orang panggil high income skill juga lah. So anda tahu end to end, daripada pre-sales, sales ke delivery ke engagement and maintenance. I think that is definitely worth having. Okay, selanjutnya untuk kita escape kita punya 9 to 5 job, dah start untuk anda start buat networking. Bila anda buat networking ni, mungkin kebarangkalian yang besar untuk anda dapatkan your next client untuk anda punya business sendiri, anda punya next income generator. Itulah pengalaman saya juga. Memang network is net worth, right? So anda punya income, orang kata income itu sangat bergantung pada golongan mana yang anda hang around with, right? Itu akan menentukan. Sebagai contoh, saya punya first client adalah saya punya kawan punya parents. So itu pun saya cakap dengan dia, aku ada buat satu business digital marketing, kita buat content, kita buat iklan Facebook, Instagram dan sebagainya. Lepas tu kata, Nazri, aku punya mak tengah nak set up confinement center, nak korang nak join tak? So I was like, okay, why not? So kita pun start buat, dan sekarang Alhamdulillah 4 bulan dan that Orchid Villa Confinement Center itu dah launching dengan jayanya. So that's how you use your connection, right, to generate income and eventually escape your 9 to 5 job. Baik, seterusnya, ini paling penting. Bila kita dah ada strategi, kita dah start buat ni, kita dah start buat income dan sebagainya. You know what? Kenapa saya kata penting, sebab ini adalah bagaimana kita nak maintain disiplin. Okay, kadang-kadang kita sangat semangat ni. The first 2 weeks, the first 3 weeks, kita dah motivated. Tapi kita punya motivation kita drop. Right, so antara cara untuk kita maintain kita punya motivasi ataupun disiplin kita adalah dengan adanya coach, responsible coach, ataupun anda punya kawan sendiri yang anda jumpa every week ataupun every 2 weeks. Anda tunjuk anda punya project management system, anda punya strategi and progress, share dengan dia. Saya pun ada juga, saya punya content, saya punya coach. Saya punya business, saya punya coach sendiri. Every week kita akan berjumpa dan update each other tentang masing-masing punya progress, update and support. Dapatkan the right support system and make it a system and letak dalam kalender anda every 2 weeks sebagai contoh untuk anda catch up. Benda ni akan bantu anda untuk maintain konsisten. Dalam saya punya kelas benda ni pun banyak juga saya share dengan saya punya audience tentang pentingnya project management system and to have a system and to have a responsible coach. Benda itu akan bantu anda untuk terus fly sustainably. Last but not least, okay, untuk anda escape anda punya 9 to 5 job ini bukan senang sebenarnya. Anda kena ada satu strong entrepreneurial spirit, ya, hati dan mindset. So the next tips adalah strengthen your mindset and your heart set. Untuk escape 9 to 5 job, ya, bayangkan semua benda anda kena buat sendiri, right? And at least for the first couple of years, right? Sebelum anda boleh let go dengan anda punya team. Ini ada satu investment yang penting. So anda kena tahu bahawa apa anda buat selepas ini, escape 9 to 5 job, anda kena struggle sedikit, cari the right business, cari the right business model, cari the right team, cari the right coach, untuk anda slowly eventually strengthen your mindset and your heart set. Ini perlukan satu kekuatan yang ultimate untuk anda betul-betul
escape 9 to 5 job, sebab eventually all the components of job ataupun career itu sendiri anda kena buat sendiri. Ya, anda tak ada HR, anda tak ada manager untuk urus anda kena buat sendiri for the first couple of months at least. Okay, saya harap anda dapat belajar something dari video kali ini. Mudah-mudahan kalau anda punya mission untuk 9 to 5 job itu berjaya, saya ucapkan tahniah. So kalau anda rasa video kali ini memberi manfaat kepada anda, sila tekan button like dan jangan lupa subscribe ke YouTube channel saya. Mudah-mudahan saya cuba lagi buat banyak lagi konten yang berguna untuk kita semua, insya-Allah. So kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye bye.